Ke tin ruman? Kòm bai? Dushi hom, dushi zuiver. Mente fresku trankil? Fresku, dushi dushi, bon sosegá. Na tur hende por a mira. Sigur un binti 25 den full swing. Trabounan, tur hende mira presentashonnan mes a papia pa nan mes. So ya, nos ta satisfecho sigur ku binti 25, anto binti 26 un otro reto aki, un reto nobo, por bisa un reto nobo, anto ya nos ta bai sigur pa e, manera semper mi ta bisa e titulo maximo. Den siman, e ultimo dos siman aki, mi ta mira riba e pagina di Facebook di Shon Fejay. Boso anda bezig un or, dos or di madrugada, despues mi di un dado momento, graba mi kita nachtdienst mes nan tin. Pero kon ta bayendo ku e preparashonnan? Kua bai ku e preparashon? No, sigur ku preparashon kanal den full swing, bo mes por mira bèrdat, nos ta trahando di dia i nochi, marduga drumi mainta, lanta mainta drumi mainta, dus trabounan duru ta kanando, anto sigur anto mi ta kere ku e trabou Na final lo bai papia pa su mes. Great, tur clase exito. Anto nos ta topa. Nos tin Tumba Vibes huntu aki. Bo mane ke, el a mane keda keto bo mane mi no ta papia. No, bo ta papia. Abli? Ah no, ok, bon. Ki nos por spera aki? Cuanto tumba boso a traha riba dje? Ken boso a compone p'e? Nos tin un total di tres tumba aki. Nos tin nos soldanan cu ta MJ, nos tin Ajatai, anto nos tin tambe e reina di tumba Jeffrey Manuel. Jeffrey Manuel. Pa loke ta trata e preparacion, e vibe, Fejai su Facebook page ta. Mi ke bisa ta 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 e ta sende pa e informacion di bosan, mira cu bosan ta trahando te laat ke sene ey, pero pa bo focus bo tin dos rey tumba cu bo tin bo tin di compone p'e, kiko e presion ta pa loke ta trata creatividad pa bo haña e e cos cu bo ta bisa no esaki ta mi cu e bay saca cara cu ne. Mi ta kere e ta facil pasobra nos conoce, nos ta nos a conoce nan aki caba. Hopi ta serka, anto e laso a keda henter, e relashon a keda henter aña. No ta un kos ku nos a despues tumba nos a laga nan bai drumi, nos tambe un banda. Nos a keda ku e kontakto henter aña, anto den kombersashonnan ku kosnan, susesonan ku ta pasa, nos a yega na konklushonnan pa nos krea tres tumba ku ta kuadra ku kada un di nan, anto ta riba nan kurpa, anto tambe ku e tumbanan aki ta bai hasi duna e pueblo hopi alegria, hopi goso. E parti goso. Bosan dos ta e e laga nos bisa e penki and the brain di di e parti aki di sòrg di hinka e e e goso den dje. Kòp bai ku esei kada tumba ta identifiká nan mes apart kon difísil e ta pa bo no kue sabor dje otro un bai kuné. Feliz tarde. Bon, mi por bisa el a bai relativamente fácil. Tin mester tin su challenge nan kuné. Pero ya, trahando den un team asina aki, un ta un kabes, dos kabes, tres kabes ta mas ku unu, ta ta yuda. Anto ya, e konklushonnan awor saká, a sali tres tumba ku nos ta nos ta para tur su tras, ku ta bai hasi ta bai hasi nan trabou, ta bai saka kara. Ya, e intenshon ta pa empatá lokual nos a hasi aña pasá òf mihó. Mihó. Ayer a krea Awe Tumba Vibes. Ke feeling ta nos ta ripiti aña pasá bek òf kon e vibe ta awor aki? Sigur sigur den mi team semper felis tardi den mi team semper ta pa gana nos ta bai ke mentalidat di nos tin nos ta bai pa gana pero nos ta den kompetensia nos ta bai pa gana ayera ayera a krea Ta un atrobe experiencia hopi dushi, hopi happy pa traha cu e hobennan, pa buta un alegria tambe riba nan cara cu mester. Anto pa colmo nos ta sali cu e titulo maximo ke men ta algo hopi great. Bo mester anto awoki ta tumba vibes ke men di awoki nos ta bay pa buta e cos cu nos a buta aña pasa bolbe buta e respet atrobe sigur sigur. Repeat repeat. Ripiti y gana. E no sa duna masha comentario, pero con e feeling ta, con prepara bosan ta? Nos ta completo. Kort en krachtig. Sende tur dia. Bon. Ey rumannan tur clase exito.